El sol cayó sobre la tierra con la furia de los dioses antiguos. Durante meses el cielo se cerró y el calor apretó el valle del Cauca sin descanso. El río que había alimentado a generaciones comenzó a reducirse hasta convertirse en un hilo sucio que se arrastraba entre las piedras. Luego, un día, simplemente desapareció. Los pescadores dejaron sus redes, las tierras se agrietaron y la sed se volvió un tormento incesante. Pero cuando el lecho seco del río quedó al descubierto, los aldeanos descubrieron algo enterrado bajo el lodo. Cientos de huesos humanos dispersos como semillas sobre la tierra quebrada. Al principio pensaron que eran restos de antiguos pobladores, víctimas de viejas guerras o enfermedades olvidadas. Pero pronto se dieron cuenta de algo inquietante. Los huesos parecían recientes y entre ellos algunos aldeanos reconocieron detalles familiares: un anillo que había pertenecido a un vecino desaparecido, un fémur con una cicatriz que una mujer recordó haber visto en la pierna de su hermano. Esa noche, cuando la luna se elevó sobre el río muerto, los susurros comenzaron. Las primeras en escucharlos fueron las mamás. Voces temblorosas llamándolas por su nombre, voces de hijos que habían enterrado, de maridos ahogados. Los ancianos los oyeron también, nombres arrastrados por el viento, pronunciados con una ternura que helaba la sangre. Al tercer día, nadie en el pueblo podía dormir. Los susurros provenían del cauce seco, como si el río mismo respirara. Durante el día no se escuchaba nada, pero en las noches el murmullo se volvía un clamor. Algunos aldeanos comenzaron a deambular como sonámbulos hacia el lecho del río con los ojos vidriosos y los labios murmurando respuestas a voces que solo ellos podían oír. El miedo se extendió como una plaga. Nadie quería acercarse al río, pero nadie podía ignorarlo. Cada noche, la voz de un ser querido llamaba a alguien distinto, suplicando, llorando, exigiendo. Y entonces, un día, el cielo se cubrió de nubes negras. La lluvia cayó con furia, pero el alivio duró poco. La tierra sedienta la absorbió con avidez y cuando finalmente el agua llegó al río, algo andaba mal. No fluyó. No corrió con la alegría de los ríos vivos. En su lugar se arrastró como una bestia agonizante, espesa y oscura. La superficie burbujeaba, emitiendo un hedor a carne podrida. La gente miraba desde la orilla, con los estómagos revueltos y el terror empujándolos a retroceder. El primer hombre que tocó el agua, desapareció al instante. Se llamaba Julián. Un joven que bajó con su balde y lo hundió en el agua lechosa. Sus gritos desgarraron el aire cuando la corriente se enroscó en su brazo como un enjambre de gusanos. Intentó soltarse, pero fue en vano. El agua lo jaló con una violencia innatural y en segundos no quedó rastro de él. Al día siguiente,
Una mano se asomó desde el fondo del río, flotando en la superficie como un nenúfar marchito. El agua seguía avanzando, más densa cada día, más oscura. No reflejaba el cielo ni las montañas. Se movía contra la gravedad, adherida a las piedras y las riberas como carne viva. Los aldeanos intentaron alejarse, pero el río los llamaba. Las voces ahora provenían de la misma agua. Ven, susurraba en las noches, nos necesitas. Suplicaba con las voces de madres y hermanos, de esposas muertas y amigos enterrados. Quienes sucumbían a la llamada eran tragados, y al amanecer sus huesos aparecían en la orilla. Los sobrevivientes sabían que era cuestión de tiempo, no podían escapar. Y el río no se detenía. El cura intentó bendecir el agua, pero la cruz que arrojó al río se hundió en un espasmo de burbujas negras. Un chamán viejo advirtió que ese no era el río de siempre, el río se lo llevaron hace mucho. Esto es otra cosa, dijo antes de desaparecer la siguiente noche. La última noche, el río se desbordó, no en una riada violenta, sino como una lengua de carne extendiéndose por las calles. Tocó las puertas, entró en las casas, trepó por las paredes como una sombra espesa. Al amanecer, el pueblo había desaparecido. Donde antes hubo casas, solo quedaba el río, amplio y callado. El sol se reflejó en su superficie por primera vez desde su regreso, pero el agua ya no era agua. Tenía el brillo opaco de la piel muerta, y cuando el viento sopló sobre el cauce, el eco de los nombres perdidos flotó sobre el agua. Nunca volvieron a encontrarse rastros del pueblo, salvo en las noches más calladas, cuando los viajeros que pasaban cerca juraban escuchar su nombre flotando en el aire.